Boa tardi minis, boa tardi. N sta ben diklara dos asuntu li, N ka meste ben papia txeu na live pamodi i nha filha el é menor di idadi, ami N ka pode ben manda-l boka di manera ki N ta dizeja mandaba, kel li era stranhu pa N flaba el dos kuza má ki el ta xintiba na osu. Mas ami N ka sta ben diskuti ku el, pamodi é nha fidju, el é menor, dja N pari-l dja, ne? Ô di ben ô di mal. Si el Aleandra nha filha, si el Aleandra nha filha, e atxa ma e debe fala u ke fala mal di mi, labanta-m kalúnia, si e ka sta na jus purfeitu, N ta da-l perdon. Má, si N sabe ma e sta na jus purfeitu, e ka ten perdon. I ami N sabe ma mi é grandi ama i ku orgulhu ku emi grandi. Pamodi, Leandra, N ta fla-u dos kuza li pa bu xinti so. Obi li, ami ningen ka ta intimida-m, kuantu más kenha ki mi N pari na redi sosial. I mi, bu ka ta difama-m atoa, Leandra, ok? Bu krê fama na nha nómi ki mi é própi bu mai. N obi munti kuza ku fla, N kria bu blokia-m kel óra ki bu fla minis ma ta disliga live po tona entra. Bu blokia-m pamodi N staba la ku nómi Salamita Karina Lopes. N faze kumentáriu, né? Ta difendeba la di baxu alguns mintiras ku ata kontaba. Abo Leandra bu kai di prédiu, ami ki toma konta bo. Abo Leandra mi ki manda buskou di Kabu Verdi. Abo Leandra. Ti oxi bu ka ten apoiu di nen di bu pai, nen di nun di bu rasa, sima mi N apoiou senpri, senpri N sta prezenti na bu ladu. Abo Leandra bu prubulema é kal? Bu sabe kal? Omi. Bu prubulema é omi. Pamodi bu ta bai tras di omis ki ta insentivou na faze asnera, a dipos es ta largou es ta jogou na rua. Es ta uzou, es ta apruveta di bo, es ta largau na rua. Ami go ki ten ki ten toma konta bo atrou. Nau, li na Purtugal bu txiga li N avizau Leandra, ali ten lei di minor, tantu mi é maior, N ten ki ta kata nhas atus, tantu bo é minor, bu ten ki ta kata bus atus. Bo ta intendi? A partir di ki utrapasa 15 anu, Di 15 anu pa baxu bu ta konsideradu ku mimória mais ô ménus ka mutu 100 pur sentu. Nu ka ta bai na tudu kuzas ku ta faze 100 pur sentu. A partir di ki yo fai 16 anu, bu ten ki ta kata bus atus, sima bu fladu na tribunal ki juiz a fala ku bo di minor. E dau konsedju na u ki bu podi faze u ku ka podi faze. Bu fla sim, mo ta kunpri. Abo Leandra bu ben bu atxa telemóvel, bu ben bu atxa ropa, bu atxa kaza, bu atxa kumida. Ami é di kes ki ta fika ku fómi ta da-u kumida. Ami é di kes ki ka ta bisti ta bistiu. Ami é mudjer ki entra dentu lója ki kunpra-u ropa di marka, N ka ta da-u ramoki nau, má si ramoki é pa mal konxedu. Ami é mudjer ki ta entra ku bo na salon ta konpo-u kabelu. Ami é mudjer ki ta kunpra tudu kel ki N pode, N ta da-u. Úniku kuza ki N ka pode da-u é rikeza, má N ritribui-u amor di mai ki bu ka sabe da valor. Temos pena. Bu sabe kuandu ku ta da-m valor? Kuandu bu pari, bu xinti dór di mai. Bu sabe kuzê ki é atura fidju? Desdi un dia ki nansi tia foi mudjer. Ba ta intende? I mi, N ka sa ta txora pamodi ningen, nen N ka ta tra lágrima pamodi ami nha lágrimas ki N traba pa Leandra seka. A partir di oji seka. Ami N ta reaji ku justisa. Vídius ki bu faze, manda algen pa guarda pa manda-m ta manda-m vídiu. Bus vídius ku faze ta fala mal di mi. Kalúnias ki bu labanta-m ta mostra tribunal tudu vídiu ku papia oxi. Ku faze sobri, ku bu fala sobri mi, bu ten ki ta prova kada palavras ki bu tra di bu boka. Ba ta intendi? Si bu ka sta konsienti di u ki bu ata tra di bu boka, ku ata pai di txon po poi, ki mi tudu mundu konxe-m, ma mi é mai, pilon di mai. Ami é mai ku emi grandi, N ta móre mai ku emi grandi. Ken ki konxe-m ku kel otu nha fidju Alixandri ki N kria li, pamó e nanse li desdi pikinoti, nu ka tivi ki sipara di Kabu Verdi pa li, pamó e nanse li. Ami nunka N abandona Alexandre. Alexandre é mininu ki ba stituison ki N ba toma. Abo bu sta li N ta luta kontra justisa bo ka stituison. Dja N paga kuazi 1000 eru so na paga divogadu pa difendi bu kauza. Mas ami gosi N ta abri mon di bu kauza. N ta difendi Alexandre ki é inosenti, ki ka sabi difendi si kabesa. Ba ta intende? É ka pamodi ma N ka gosta di bo, é ka pamodi ma N ata disprezia-u komu fidju, mas sin, u ki bu fazi é inkuretu. É insertu, é inasetável. Tudu ten limiti, di bo dja-u pasa tudu limiti, ok? É pamodi fúria di ómi ki bu tene ku a ta disprezia-m komu mai, Leandra. Ta kansa-u go, pamodi ami dja, apartir di oji, N ta dispensa-u komu fidju. Ba ta intende? Pode fla ma bu ka ten mai más, pamodi sima bu fala mal di mi, ami N ka bu mai más. Kuza bu pari di nha, bu, bu nanse di nha tripa bariga. Ba ta intende? Apartir di oxi, di oji, mi N ka bu mai. N ta dispensau na tudu, bu ka ten nha apoiu na nada. Ba ta intende? Stadu go ki N ta entregau, stadu ta toma konta bo. Ba ta intende? Ami bu ka ta ribaxa-m, bu ka ta po-m pa baxu. Pamodi mi antis di bu ben di Kabu Verdi, bu sa ta flaba na live ma mi ma N ta po-u badja ou ma bu ta po-m badja. Ami ti oxi bu ka po-m badja, Leandra. Ami tudu mundu ki konxe-m na nha Facebook i nha Instagram, ami senpri N ta faze nha diretu, N ta dansa. Pamodi mi é un algen alegri ku mi mesmu, ami é un mai di kurason linpu, ami é ka un mai di tripa bariga nau. Ami é mai di más di ki un tripa bariga. Ami N ta anda na rua N ta da algen dinheru. Ami N ta anda na rua N ta partilha kumida pa N ka dexa algen ku fómi dentu di nha kaza. Ba ta intende? Ami N sabe da, N sabe partilha, sô ki N ka ten sórti ku amor di família. Abo é primeru fidju ki da-m disgostu na vida. Abo é di kes Fidju ki pasa más sábi ti ki di Alixandri ki mora li. Alixandri ki nansi na Purtugal ki pode ten tudu inkuantu. N ta parti ku Alixandri, N ta apoia-u asves más di ki Alixandri. Ale Alixandri sen ropa, má N kunpra-u ropa más di ki Alixandri, N kunpra-u sapatu más di ki Alixandri. A N agrada-u bus vontadis, N satisfaze-u bus dizeju. Abo ta kre vida di luxu, Leandra? Hum? Bu ta kre vida di luxu pa N da-u bon tênis, N pidi un iPhone. Ami, Salamita, ti oxi ki N sta na Europa, N ka ten un iPhone. N ta dizeja ten, é sonhu di tudu nos. Má N ka tene pusibilidadi di kunpra un iPhone. N ka ta dexa-u ku fómi pa má kunpra un iPhone 500 eru, 1000 eru. Ami ki é mai, mi ki é pai, mi N ka ta resebe 1000 eru. Ami N ka ta resebe 2000 eru pa mês. Ami N ten nha kaza ki N ta paga lus ku atxa-m ku el. Ami N ten nha dispeza ki N ta paga gas etc. Ami N ka sen koba-u. Pamodi N ta dizejaba, Leandra, pa bo era algen stranhu ki falaba mal di mi pa N fla-u ma ki nunka más bu ka ta panha tilifoni pa bu fla-m nada di mi. Inda pur sima pa bu luta pa bu N konta mintira kontra mi pa bu po mundu kontra mi. Munti algen bira ta ta fla-u munti kuza na live kontra bo pamodi es oia verdadi pamodi mi senpri N ta prova li Argen na rua dja dja-m ku nhos ki N ta luta pa nhos sta dretu pa nhos sta filis ah Ami é mai ki kustuma poi pisina li sin pisina na veron dentu kaza pa N satisfaze nhos vontadi Modja-m imóvel straga-m imóvel mas pa N oia nhos filis N po pisina li sin N po la me di rua pulisia probi-m Kel otu dia N ben tra tudu kuza N po na kantu N po pisina po to banhu ah Ami é mai ki leba-u praia du mar Ami é mai ki leba-u Cinema, ami é mai ki leba-u Mcdonald's, ami é mai ki da-u edukason Bu ka toma edukason na mi pa bu ben tudu malkriadu di Kau Verdi Sima bu fla, bu dona ki kria-u N dexa-u ku 4 anu di idadi Di 10 anu atras ki N ba buska-u N jura Dios ma N ta ba buska-u Pumeru dia ki bu entra dentu Purtugal, Leandra N ten filisidadi na nha vida N ten 2 mes N ka ta durmi, N ka ta kume Peranti Dios abo bu sabe ma é verdadi N ka ta durmi, N ka ta kume Ansiadadi, filis Pa bu sta dentu ku mi Pamodi N atxau ta sufri na Kabu Verdi N luta, N luta N fla Leandra N ta pou na Purtugal N txiga kel otu mes a sigi N resebe, N resebe N panha nha dinheru sima sta N mandau dukumentason N fla N ta pou nha fidju dentu Purtugal N ka pode oia nha fidju ta sufri Mi N ta txora avion ta labanta dentu di avion N ta poi mo pa riba N ta ora kantu N sa ta da nhos kosta otra bes Duranti des anu N ka oiaba nhos Abo é ingrata Abo é ingrata, tudu algen ta fla-m pa N manda-u pa tras, N ka manda-u. Tudu algen ta fla-m pa manda-u pa Kau Verdi na mésmu pasajen, N ka manda-u, Leandra. Pamodi mi N ka ten mau kurason, ami nha kurason é di oru. Ami bu ka ta pô mundu ku bóka na mi, ba ta intende? Ami nha kurason é di oru. Pamodi si N ka tinha kurason di oru, nunka bu ka ta konxeba Purtugal. Bu konxe Purtugal através di mi, Leandra. Ami nha dukumentason ki N ten purtugês, nha mai ka da-m. Nha dukumentu purtugês, N tive ki sufri sais anu legal na país, N ka kumeti nun krimi, N ten nha dukumentu na nha mô. Primeru rizidênsia ki N ten, europeu. Bu ben bu atxa tudu, bu txiga li. Leandra, bu txiga li. N tratou papel imidiatu, na 3 mês bu ten rizidênsia. N dau rizidênsia europeu di 5 anu, N ka dau purtugês, pamodi? Pamodi bu pai ka manda-m dukumentu ki ta diklara pa ten purtugês imidiatu, be dja N daba bo purtugês. Ah, dja N daba bo purtugês oji bu era sidadon purtugês li tanbe, através di mi. Ba ta intende? Ami N ka ta dau nha purtugês. Óras ki bu ten idadi, bu ta sufri sais anu li, sima N sufri, bu ta ten purtugês. Ba ta intende? Bu ka merese nada di meu apartir di oji ki bu difama-m, bu fala mal di mi, ok? Ami é úniku algen ki stivi na bu ladu, lenbra, na kama di ospital. Lenbra, Leandra, na kama di ospital, ki bu fla nha mai, purdua-m. Ah, nha mai, N ta ama-u. Lenbra, N ta faze-u lenbra. Lenbra, N ta toka-u nisu. Úniku algen di fasi da téra ki staba na bu ladu é ka bu avô, é ka ningen. É ka irmon, é ka tia, é ka ningen. Mi, dentu ospital ku Diós, N ta da ku juelhu na txon, N ta reza, N ta pidi Diós ku fé di kurason pa labanta-u di kama. Da sa dora mo ki no sa ta lembrau so. Mumentus difísil ku pasa. Inda gósi li, djo fala mal di mi. Deus não permite algu ta kontise ku bo. É ka kel ómi ki sta intu ku bo ki ta ba fika ku bo na ospital. É ka kel ómi ki sta intu ku bo ki ta dau di ki kume. É ka kel ómi ki sta intu ku bo ki ta sustenta-u pa réstu da vida. Oji e ta sustenta-u, e ta fla ma e krê-u, un dos dia e ta pô-u na mei di rua. E ta manda-u ba trabadja. E ka obrigadu e sustenta-u más pa réstu da vida. Ali na Europa, nen na Kabu Verdi, mudjer ta sustenta si kabésa. Ba ta intende? Ami N ten kanta-nu li. Ok, abo é purduadu di tudu kel ki bu fla, ok. Ma ami nha atitudi ki N ta toma ku bo, dipos ka bu ben txora nau, Leandra, pamodi ami nha lágrima ya seka. Ba ta intende? Nha lágrima pa bo dja seka, ka ta kai nen gota más di nha odju. Bu ri, bu faze trosa, bu sa ta kel-li, bu sa ta kel-la. Bu sabe pamodi ki N ta purdou? Leandra, bu sabe pamodi ki N ta purdou? Mi N ka sabe N ka odia asnera, palavron pamodi mi, bu ka ta fai jogada ku mi. Pamodi bo kre bu difeza li sim, provokasons ki bu ata fazi e bu difeza kontra mi na tribunal, ma bu ka ta atxa. Ami é intilijenti, N ta mori intilijenti. Bu ka mas intilijenti di ki mi, ki mi ki pou na mundu. Si mi N ka era intilijenti, N ka ta lutaba pa entra Purtugal. Si mi N ka era intilijenti, Leandra, N ka ta lutaba pa N sustentaba bo li dos anu i tal. Si mi N ka intilijenti, N ka tinha nha kaza, N ka tinha nha kondisons ki N luta, ki N sufri pa N djudau. Ba ta intende? Abo ka más intilijenti di ki mi. Ami bu ka ta ben kontralha-m na redi susial pa mi N kai na bu armadilha, nau. Pamodi ba ta fai jogada pa kel otu nha fidju tinji. E ka ta tinji, nau. Pamodi fidju é nhos tudu, nhos tudu N da nhos amor, N da nhos atenson, N da nhos kel ki N pode. N ka ta bende droga, N ka ta mata, N ka ta furta, N ka ta bende nha korpu pa N da-u vida di luxu. Kuza ku kre vida di luxu, bon tenis di marka, bon telemóvel. Vida loka, mi nha video N ka ta paga nau. Mi nha video ta fika li o ku a tribunal bu fla ma N fazi. Ba ta intende? Pamodi bo, ya N ten tudu guardadu kuzas ku fazi ku fla kontra mi. Ba ta intende? Bu panha di txon e po reza, bu fla Deus pa purdau di u ki bu fala di mi. Ba ta intende? Si bu ka sta na jus perfeitu, N ta torna lenbrau. Ten komu N djudau sime pa bo odja ma mi nunka N ka bandonau. N tivi ki sipara sin pamodi imigrason sipara-nu. Mas N avizau ku 4 anu bu lembra bu grava na bu mimoria bu ta lembra-m te inda ma N flau si Leandra fika ku bu avó un dia N ta volta pa ben buskau ki N ta txoraba dizisperadamenti pamo N ata dexau N ata dexaba kel otu mas pikinoti ki tinha un anu bo ku 4 anu bu intende-m bu graval na mimoria ki oji bu txiga Purtugal bu fla Salamita Nha mai jura ma ta manda buska nen ka kridita ma N sa ta entra Purtugal oji ya N sa li na Purtugal ah N jurau N kunpri nha mison N mostrau ma mi é pilon di mudjer é nha obrigason di mai Abo Leandra disgostu ki bu da na Purtugal li fronta ki bu pon nel na Purtugal N ta da riba N ta da baxu N ta gasta munti dinheru ku bo ah ki N podia manda buska kel otus minis ki sa la N podia buska kel otu minis ki sa la na Kau Verdi ta sufri N ka ta konsigi pamodi npatu Inpatu, N ta gasta dinheru ku adivogadu, N ta gasta dinheru ku kumida, N ta gasta dinheru ku munti dispeza, ma N ka inporta. U ki inporta basta nha nhos kume, nha nhos vive, nhos sta dretu. Ha? Bu te saúdi, bu ta vive, algen ta konforta bo. É di kes mininu fémia ki ten ganánsia ki é prigu. Bu ten ganánsia ki é prigu. Abo é di kes mininu fémia ki, ki bu, bu é kapás di bende bu korpu pa ten un telemóvel. Abo é kapás di bende bu korpu pa ten un ténis di, di Jordan. Abo é kapás di bende bu korpu pa ten un kalsa di marka. Ha? Ami bu ka atxa isu na mi. Ami N ka ganansiada. Ami N ta bebe un pon lisensian. N ta konforta ti manxi kel otu dia ku fómi. Pa Diós da-m legalmenti kumida pa N kume. Ha, bu ben ku mau kriason di Kabu Verdi. Ba ta intende? Bu dona pode te kriou ben kriadu, ma bu malkriason, bu ribeldi ki bu ben ku bu bai ribeldi, bu ben ku bu rebeldia di kau. Bu txiga li 3 dia dentu Purtugal bu flan, bu flan ma bu ta vinga di mi pamodi ma N dexou na Kau Verdi pikinoti, ma N tratou mal. Ami, mundu ti oxi ka sabe, ma N ta konta mundu li sin pa sabe ki tipu di mai ki N foi, ki sufri ki N sufri na Kau Verdi ku nhos kantu N pari ku 15 anu di idadi. Ami N ta fla sen vergonha, vergonha mata e furta. Go bu ta pon diklara nha nha segredu li sin pa mundu sabe ki tipu di argen ki mi é dentu di mi. Ah, ami era mai ki ta staba dentu Kabu Verdi ta pidiba zimola, zimola. N ta konkoba na porta di algen pamo N ka tinha apoiu di familiar. N tinha di nha pai, ma nha pai ka tinha kel grandi kondisons ta djudaba mi. N ta konkoba na porta di argen, N ta pidia zimola. Pa kuzê? Pa nha fidju ka móre di fómi. N ka tive apoiu di pai di fidju nen na Kau Verdi, nen li. Ah, mas, N pidi ropa, N pidi kumida, N dada dinheru, ningen ka rijeta-m. Ken ki rijeta-m i ka tinha. N ta txiga kaza ku munti kumida. kumida, bolsa kumida, bolsa ropa, bolsa konpra. Pur isu ki mi óki N oja algen ku fómi, N ta da. Pur isu ki mi óki N tene un eru na kartera, N ta dividi 50 sêntimu pa kel algen, pamodi mi N konxe vida. Ami ningen ka sabe sigredu di nha vida ki N luta anus atras, oji N rivela. Ku maior orgulhu, nunka N tivi vergonha disu. N ta pidiba zimola, ma ka na rua xintadu, nau. N ta pidiba zimola, N ta konkoba na porta, otu algen ta daba mi ku porta na rostu. Ta umilha-m, ma otu ta abri-m porta, ta pô-m dentu kaza ta da-m kumida na panela, ta da-m kumida saku kumida pa N leba nha fidjus pa ka kume, pa, diskulpa, pa ka pasa fomi. Ta da-mi ropa pa N bisti-s. A N ta txigaba kaza ku munti dinheru, N ta partilha ku nhas familiaris ki N kriadu djuntu ku el la na kaza, N ta kuzinha un panela kumida pa tudu mundu kume dentu kasa. Ami N ka ten mau kurason, ami é algen abensuada. Ami é un algen pobri sin, mas abensuada. Ami é un algen di bon kurason. Se pamodi ki kantu nha filha kai di prédiu ka móre? Pamodi ami, ami, N ten Deus ku mi. Óki N fala ma N ten Deus ku mi, N faze algu ben na vida. Ke kuida di nhas fidju ki ka sabe difende ses kabesa. N N ka ba faze prostituison, N ka ba roba o ke di bo, N ka ba faze mal a ningen pa N da-s di ki kume. Mas N pidi zimola, N pidi zimola da nha fidju ki kume dentu Kabu Verdi. Kuze ki faze-m inbarka? Dizisperu. N dizispera. N bira N ka ta sabe na porta di kenha más ki N ta konku pa N fla da un gran di kumida pa N kume, pa pa N da nha fidju pa ka mor di fomi. N dizanima, dizisperu. N pidi nha mai dukumentu pa manda-m. N ben N ka N ka N ka kontenti ku li, N ka kurti li, N ka sta abituadu, N bai di 15 dia. Ken ki sabe, sabe ma N ben ma N bai di 15 dia. Kantu N txiga la, N kumesa 4 mes ta volta la pa mesmu situason. N fla, Salamita! N fase salamita keli é memu sufrimentu Fitxa koraji bu bai N pidi nha mai dukumentu Nha mai fla salamita N ka sta na trabadju N ka ten komu mandau mas un dukumentu N fla nha mai N ta mandau dinheru N pidi ajuda na Seguransa Susial di Kabu Verdi Es dan ajuda Es dan ajuda di manda nha mai dinheru sen eru Nha mai faze dukumentu mandan Nha mai pode ten si difeitu, mas e konsigi faze u ke faze pa oji N sta li, grasas a el. Si N ten kaza, o nha mai e diabu o algen, o e faze-m mal antis, ma dja e faze-m ben na vida. Oji nha mai u ke el e, se ka era nha mai, memu ku se difeitu, memu ke faze-m alguns mal, N ka staba dentu di Europa. A Trokadu nha mai, N sta dentu di Europa, si N ten, si N rikisi, o si N ten bens ki N ten, si kre un eru, e grasas nha mai. Pamodi traves di si dukumentu ki mi nhentra Purtugal. Si e ka tinha kel dukumentu la ku otrizason ke trabaia kantanu dentu friu dentu kalor pa e manda mi oji N ka staba algen ki mi N staba. Ba ta intendi? Ba ta intendi? Ami N ka ten vergonha di fla verdadis ki N sufri la atras. Ba ta intendi? Memu ki algen ben uza isu pa pa ataka na redi susial, e e ku maior orgulhu. Mi N ka di kes algen ki ta pasa fomi na vida, pasa nesesidadi, algen djuda-l, ta fla, Nau, mi nunka N djudadu. Nau, ami nunka N pasa fomi. Nhos ba ta intendi? É bon algen sabe asves bu situason di vida, ti undi ki bu txiga, ti undi ki bu luta ki bu txiga. Agora bu djuda fidju, pa fidju ben, pa ten oportunidadi di studa. Leandra tinha uma xansi di studa, di ser grandi algen na vida, pa e vense u ki mi N ka konsigi vense, né? N ka ta julga-l e si distinu talvês bai pa la, né? Kada un nanse ku se distinu. E tinha uma xansi na vida di trabadja pa e ser bon argen na vida, ô di studa pa e ser grandi algen. N ta daba el tudu, tudu di tudu Tudu apoiu N ta tinha na guvernu li pamodi li ten más apoiu pa da-m pesoas sima mi. N ka ta ten komu pidi ningen zimola pamodi stadu ten apoiu dentu skola ki es ta intrivê, es ta da-l valor di dinheru pa e studa pa e ser bon argen. Nau, e entra li e kumesa konxe namoradu, e kumesa konxe Lisboa, e kumesa konxe linha Sintra, Leandra bira ka ta para dentu kasa antis di asidenti. Hum? Kusé ki po Leandra bua di prédiu? Leandra bua di prédiu, ba tenta dixi di prédiu, kai di prédiu, e ta fla ma e ka bua, má tribunal fla ma e bua. Ai ma e ta konta mintira ma e ba tenta dixi. Mas kusé ki faze Leandra bai a isu? Trokadu ómi. E ka seta siparason di ómi. Ah? E kela ki subi-l kabésa ki e faze lokura di amiasaba frenti pulísia un bes ma e ta mata si kabésa si algen ka dexa-l ku mos pa e a durmi ku mos pa e sta ku mos. Tudu rijistadu. Pur isu ki kantu algu kontise ku el, N ka kadia. Munti algen ta fla, Ah, pamodi ki N ka sta prezu? Pamodi ten purkê ki N ka ba kadia. Monti bes, pamodi ki e fla nhos ma kazu sta rejistadu más di 1000 bes? Pamodi e ta porta mal. Pamodi e ta porta mal. El é menor ami é mai. A partir di ki e sta baxu nha tetu, N ka ker kuza kontise ku el memu undi ki e sta gosi li. N ta txomadu, o N ta durmi o kordadu, o duenti o prontu, N ta txomadu pa N ba sta la prizenti. Pamodi N ten si guarda mi ki paril, mi ki manda buska-l di Kau Verdi. N ten tudu puder di N txomadu. Ba ta intende? Ami sinplismenti N krê djuda-l, N fika preokupadu pamodi N ta liga-l N ta xinti algen ta da-l ku palmada. E ta fla ma é porta é mintira, ami N konxe barudju di porta. A? Ah, ma mi N sa faze skándalu. Leandra, mi N ka ten tenpu faze skándalu ku bu sénas ku a ta faze, pamodi bu sénas é konxedu na pulísia. Tribunal sabe di bu stória, asistenti susial sabe di bu stória. Sô ki des bês, des bês, ami bu ka ta faze di palhasa más. Ba ta intende? Di, des bês bu ka ta faze-m di palhasa, Leandra. Des bês, si bu sta duenti, N ta promete peranti públiku ma N ta kontinua ta stende-u mô. Si bu sta duenti mental, N ta djuda-u, N ka ta bandona-u simé nau. Ba ta intende? Apezar di tudu mal ku fala di mi, bu disprezia-m komu mai, bu fala na live ma mi é isu más akilu di mi, ku pai di txon ku poi, kela ka ta atinji nau. Kela ka ta due nau. So N ta lamenta oji. Pamodi ki N traze-u di Kau Verdi, N ka traze kel otu más velha? Pamodi N skodje-u abo? Pamodi N odja-u ta sufri na nha odju. N bai ti txiga des anu, N ka odja-u, N kóre N bai nhos. Primeru oportunidadi ki N konsigi bai, N bai, N ba djobe-u la Somada. Bu pai ka da-m indiresu kantu N txiga pa N ka odja-u, sukundi-m bo. Béspa dia ki N ta viaja, N luta pa N odja-u, N ba tribunal di Somada. N ba tribunal di Somada. N fala ku gentis di tribunal, N fla ma pai ka sta dexa-m odja-u. N luta, N ba spanta la Somada, N ba odja-u, N fla N ka ta ben sen oia nha fidju. N fla N ka ta ben sen oia nha fidju, N ten prova ki tribunal di Somada. N dida ti ki N odja-u, N oia bu sufrimentu na nha odju. N fla N ta manda toma nha fidju. N jura, antis di N tra pé dentu Kau Verdi ma N ta manda buska Oleandra. N jura. N jura Deus, N kunpri nha mison di mai ku maior orgulhu. Ta ben ntende? Ku maior orgulhu. I N ta kontinua ta ser u ki mi é. Ami, bu ka ta faze-m muda mai ki mi é. Ba ta ntende? Ok? Ami, bu ka ta faze-m muda mai ki mi é. Ami, si bu ka meste-m pa N ser bu mai, otu nhas fidju meste-m konserteza. Ba ta ntende? So ki mi N ta pidi Dios simé pa kunpanha ku bo na undi ki bu sta, pa libra-u di tudu prigu, di tudu mal. Ba ta intende? Pa bu anju da guarda kunpanha-u sima N ta pidi sénpri, pa kunpanha-u na undi ki bu sta. Ba ta intende? Pamodi mi N ka di mau. Ami N ka di mau. Dés ki bu entra déntu di nha kaza, ki N traze-u, nha kaza vira kabésa pa baxu. Má simé, N ta fortalese ku forsa di Dios. N ta fla Dios, ka nhu dexa-m dizanima, dizisti di nha fidju. Má oji, bu faze-m dizisti, pontu vírgula. Bu sabe pamodi? Pamodi mésmu ma si N ka dizisti di bo nau. Sabe pamodi? Pamodi N ta djuda-u. N ta djuda-u un dia, mésmu ki N parti di es mundu li. Mésmu ki N parti di es mundu li. Bu ta fla nha mai, N odjaba vídiu ki nha mai dexaba komu lenbransa di u ki N fazeba el. Pa ta intende? Memu ki N móre bu frenti, N pode móre bu frenti pamodi ma bai ki bo N ka ta kre pa móre nha frenti. Bu ta fla nha mai era isu mas akilu, nha mai luta pa mi, nha mai sufri pa mi. A kontráriu di kel ku sa ta falaba kontra mi. Leandra, abo dos anu na Purtugal, ka konxe ningen ki po panela riba. Bu ka konxe ningen ki dau agu po laba, nen kaza pa bu mora. Pamodi di omi? Pamodi di omi u ten fala mal di mi? A? Pamodi di omi? Omi ki pode po na rua gosi li. E pode po na rua nkaker ora. Si e ka po na rua memu, pulisia ta buska-u. I si bo bu ka volta pa kaza, pulisia ta ba buska-u. Es ta bai, ta txiga mumentus ki ka ta da pa spera-u po txiga. Ba ta intende? Si mos ka po na rua po ben, el me e ta prendedu tudu kes dia ki es ta intu ku bo. Ka ta po ben. El mê ta prendedu. É prubulema pa el, pa si kabesa, o el é bandidu, el é bu namoradu, el é algen dretu, é ka dretu, é sta sujeitu un kaker dia pa é blokiadu. É ta blokiadu propi, pamodi kazu ya sabedu pa truka, o na tribunal, judisiária ya sabe, PSP ya sabe, tudu es ges ka sabe. Ami N ten prova di tudu kel ki bu ta fala di mi ka ta atinji-m, ka ta pô-m pa baxu, nunka. Ómi mudjer dja N da un bes, ba ta intende? Mudjer dja N da un bes, mi é mai batalhadera, mi é mai ki ta kai ta torna labanta, ba ta intende? Ami é mai ki sabe vira mi sô, sen apoiu di pai di nhas fidju, sénpri foi désdi bersu, ba ta intende? Ami é mai ku M grandi ku maior orgulhu. Ami é mai ki ta morre mai ki mi é. Ba ta intende? Ami N ta faze nha fidju ku amor. Ba ta intende? Ami N ta faze nha fidju ku amor. Denise, si Leandra sta faze diretu duas ora, dexa-l e faze. Ta ben? Dipôs ten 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 live ki nhos ta ben odja dipôs ó ki N publika. Antis di se live, dipôs di se live. Ba ta intende? Pamodi el é ka sabe kuzê ki ta kontise ku el dipôs di u ki el faze. Ba ta intende? Ba ta intende? Ami N ta reaji ku justisa. Ami N ta reaji ku justisa. Ami N ka ta poi nha mô na Leandra. Munti algen ta fla si, Pamodi ki bu ka poi mô na Leandra? Ami N ka ta poi nha mô na Leandra pamodi, un, sabedu ma menor li ka ta da gidu nel. Dos, e luta pa N poi nha mô nel pa N ba kadia. Tres, e faze di tudu pa e tra-m di sériu, pa e oia-m tras di gradi, má e ka konsigi. Bu sabe pamodi ki e ka ta konsigi? Pamodi N ten Deus ku mi. Ami N faze-l ben, el e ta faze-m mal, ka ta kola na mi. Ba ta intende? Ba ta intende? Ami, N faze-l ben komu mai, N djuda-l, N proteje-l komu senpri. El e ta faze-m mal, ka ta kola na mi. Pamodi kel ben ki N a ta faze-l ka ta dexa afeta-m. Ba ta intende? E faze di tudu pa N ba kadia, e faze di tudu pa Alixandri tradu di mi, e faze di tudu, munti lokura. Mas e ka ta konsigi, pamodi mi N ka komete krimi ninhun. Mi N ka faze nada di eradu kóntra el. Purtantu, kel-la, Leandra, si bóka ke sa ta manda lisensia-m, si bóka ke sa ta manda lisensia-m, é sima e ta manda-m au vivu ke ta manda si bóka. Oji, talvês, é Diós ki da sinal di kuzas ke ta faze-m déntu di kaza, akontráriu di el, ke sa ta bai pa e ba fla algen ma mi ki ta faze-l mal déntu di kaza. A! Oji, E tra tudu pa fora se figura ki ningen ka konxeba ken ki el era el dentu del. E ta diskuti ku mi pe finkadu, e ta provoka pe finkadu, e ta provoka pa N da-l, e ta fla pa da-l kel ki el la pamodi el e kre pa N da-l. Ma e N da-l, e ta bai la pulisia e ta fla ma N da-l el e menor pa ma kadia. Nau! Ami e ka ta kaba ku nha vida ku nha felisidadi pamodi N ta bai na justisa. Ali ten justisa pa menor ten pa adultu. Ali ten justisa pa tudu. Ali ningen ka sta riba lei. Ningen ka sta riba lei. Ali tudu ten regras, bu ta erge na bazofria ma ali ningen ka sta riba lei. Ne mi ne ningen, ne otoridadi ka sta riba lei. Kuantu mas mi, ba ta intendi? I dipos, ami N sta trankuilu da vida. Gosi N ta ben almusa, N ta ruma lanxera pa ma toma kel otu nha fidju na skola daki a poku. Tus restu N ta da nha pasu pa N sabe kuzê ki N ta faze ku el. Nhos sa ta intende? Dexa-l e ladra más. Dexa-l e ladra, dexa-l e manda más bóka, dexa-l e faze más filmi, pamó e atxa ma audiênsia ke tive 400 i tal algen ta odja-l ma é un audiênsia di maravilha, ma e sa famoza. Né? Como é caíba di prédiu N faze vídiu, N ta pidi ajuda pa li pa la, orason pa li pa la. E atxa ma el é un algen famoza pamodi é fidju Salamita. Ami N ka famoza. Ami N ka nada. Simplesmenti mi é un algen normal ki ta faze diretu, normal, como N ka kre. Ami N ka ten dinheru, ami é ka riku, N ka ten nada di ser famoza, N ka ten nun kondison di ser famoza inda na vida. Ba ta intende? Aí algo e atxa go ma kel-la é me fama ki tene. É ka fama no, é ta ri, ta meliandra ka sta na juiz perfeito. Anhos ku é maliandra. Ma kuza ki es sa ta papia ma e meste tratamentu psikulójiku urjenti. Un argen na jus perfeitu ki si mai faze di tudu pa el ku nha, é nha obrigason di mai, N ten ki ta djuda-l. Klaru, N ten ki ta djuda-l na vida mi ki pari-l. Timenti e ka ten 18 anu N ten ki ta kuberta-l pa e fika dretu ku saúdi, pa e ten se skóla, né? Mas a partir da ki e sa ta disruspeta, diskuti ku mi dentu di kaza, Umilha-m, provoka-s ku konversa. N ten puder atra-l di djuntu ku mi. É sinplis. N ten puder di afasta-l di dentu di memu tetu ku mi. Nhos sa ta intende? É santaji emosional e ta faze. É munti noia. Nhos sa ta intende? So ki mi N ka ten medu di ningen. N ka ten medu di ningen. So ki el é nha fidju. N ta dizejaba pa el é ka era nha fidju, pa N da el ben dadu na live. Ba ta intende? Pamodi mi di si N ka sta ta papia suma N ta kre no, mi N ta kria pa e ka era nha fidju pa N fla el ben fladu suma N ta kre fla, bu ta intendi? Ha? Ali N sta ta fala ku el pamodi el é nha fidju, N sta ta papia ku el asi verdadi, palavras ku palavras, pa e ama mi ma N sabi papia palavras ku palavras. Mi é ka so koba ke ke nhas palavras, mi N sabi koba, ora koba N sabi ora fala, N sabi kuzas ku kuzas, mo ki ta bati kuzas ku kuzas, mo ki ta splikadu kuzas ku kuzas. Nhos ta intendi? Ka nhos fadiga. N ta fla nhos so un kuza so. Leandra N ta rizolve ku el. N ta jura nhos ma Leandra N ta rizolve ku el. N ta rizolve ku el. Ai, N ta rizolve, N ten tudu puder di rizolve ku el. Ba ta intende? N ten tudu puder na nha mô, tudu provas na nha mô N tene, moku. Tudu kuzas ki e ta faze N tene provas tudu. E sta dentu kontra paredi, ba ta intende? Ami e ka ten nada faze ku mi, po e ka ten nada kontra mi. Ba ta intende? I mi N ka faze-l nada, pela kontrariu, N faze-l ben na vida. N apoia-l komu mai ta apoia un kaker di se fidju, mesmu ku si difeitu. Memu ki el é, memu ki el é bandida, ki el é dodu, el é prontu, el é manku, el é kel ki for, é nha fidju. N ta rizolve ku el. Nhos ta intende? Sima ta rizolvedu, má na justisa. Nha mon ka ta suja nel. Nha mon ka ta suja nel, pamodi el é krê pa N ba agridi-l. El é krê pa N bai pa mi N gosi di pa mi N koba-l di tudu palavron. A Ami na nha direitu ki N ta dansa. Si N skese splika kel parti la ki es ta fla ma Liandra ti oxi ka da-m forsa pa N bai na direitu é mintira. Al kontrariu é mi ki ta da-l forsa ki ta fla Liandra, Badja. Ami ki ta pô-l badja. Ami ki ta poi Leandra badja. Ami ki ta poi Leandra badja na diretu, sin. Tudu mundu sabe. Kel-la é mintira ki e konta klaru. I dipôs, ami, antis di e ben di Kau Verdi ki manda buska-l, N ta fazeba nhas diretu na Facebook. Dipôs, N ben diskubri Instagram, ben pa Instagram. Ami sénpri, ku nha fidju, kel otu matxu ki sta li monti ténpu, N ta badjaba, N ta badja, N ta badja, N ta badja. Dipôs, N ben bira kes kuza di di fala ku kunpanheru na redi sosial, di manda kunpanheru bóka, etc. Ku otus pesoas. Ami sempri N ta badja antis del es sta li. Ami Leandro es sta li o e ka sta li ku mi, ka ta faze-m ka dansa, ka ta faze-m ka divirti, so si N sta kansadu o N sta ta rezolve nhas asuntu ki N ta da pauza. Ami dansa, N gosta di dansa, e kuza ki ta faze-m xinti ben, memu dentu di morti, memu dentu di asidenti, memu dentu di gravi prubulema, dansa e un kuza ki ta rasiosina nha mimoria, ta faze-m xinti filis, ta faze-m xinti alegri, N ta xinti nstavel, tudu prubulema ta bai na dansu. Tudu prubléma tanbê ta bai na kanta N ta kanta mi N ka artista nunka N foi N ta kanta N ta rabenda kantor Bu ta na rua ta obi nha múzika ta anda N ta divirti na mesma Ô kol djuntu ku mi ô kol lonji di mi Ami sénpri kantu ki txiga li E atxa N ta divirti E ka ten ki ta fla mi ta da-m forsa pa mi ti oxi e ka da-m forsa pa nu badja Mi ki ta fla-l pa nu ben badja Pa nu divirti Akontráriu di el Ah? Gosi ten fala mal di mi? Mi nta flal pa nu dansa sima un kaker algen ta fai si video ta dansa. Bo divirti pa kumunika ku algen di lonji, ta papia ku algen na kumentariu. Aves ten algen ki ta ben ki ta koa, ta kritika, ten algen ki ta dau forsa, ki ta kumenta ben tanbe. Ba ta intendi? Ami nka tene tempu mas pa mi fika ten ladra ku Leandra nau. Dexa el papia, e papia kel kel ki N ten pa N fla, N ka fla-l. Ami gosi uniku kuza ki N ten rizolve e ku justisa. Si ten algu kontra mi, e ba tribunal e fla. Si e tene kuza segredu kontra mi, e sta livri pa e fla. Nunka N perta-l pa e ka fala nada, nunka N fla N ta amiasa-l pa e ka fala nada di mi. Kel ki e ten pa e fla, e fla tudu na tribunal. Tudu! N ta manda-l propi pa e fla. Si e ten algu kontra mi, ô si e krê tra pa fóra, ô si e krê fla pa argen sabe, ô argen ka krê sabe, un kuza ki e krê pâpia, e tra pa fóra e pâpia. Ami N ka ten medu di nada, pamodi nha konsiénsia é trankuilu. I mi N sabe ma N ka mata-l, nen N ka pintxa-l di prédiu, nen N ka faze-l mal pa e kai di prédiu. E ba dixi di prédiu, briu di korpu, ke bai ke ba dixi. I e sabe mutu ki ben pamodi ke faze isu. Pamodi namoradu ke tinha subil kabesa, namoradu, pubulemas di namoradu ya subil kabesa, sima ta subil kabesa nes mumentu li, ke ka toi ningen si frenti, nen mi ki stivi na se ladu sempri, nen otu ki dal apoiu, nen ningen ki dal apoiu na si vida, e ka toi na si frenti mas. E so omi ke sa toi na si frenti, omi go ke ka ku, ke ka baraku, ka tetu, ka kaza, ka nada, omi ki ta mora na kuartu sen kondisons, Ómi ki ta pasa fómi sen kondisons, ómi ki ta trabadja pa ganha 600 italeru, si e faze sábadu, e ta ganha kuazi 900 ir. Ó ke paga renda, e manda família na Cabo Verde. Si é kel ómi ki es sa ta fla ma N sabe. Ma el e fla ma N sabe, pamodi ki ti oxi inda des ki es sta la e ka pui mos pa papia ku mi na tilifoni. E si e fla ma ómi ki es sta mi e ke fla nha kenha, pamodi ki e ka ta fla mos pa papia ku mi pa N fika trankuilu? Kel e ka faze o nau? E ka faze, e ta fla si, Salamita, xa-m po papia ku nha ómi nton. Bu eme ku kel mos li ki N sta ki yo tinha odjadu el. Asin ta dexa el na boa. Oras ke ben kaza, go justisa ta pergunta-l pamo ke ka skola. E ten 3 dia ka ta skola. El e menor e ten ki ta skola. O djuntu ku mi moradu, o na instituison, o pa Kabu Verdi, pa undi ke bai ten ki ta skola timenti e ka ten 18 anu. Na pais di Europa undi ke viaja timenti e ka ten 18 anu e ten ki ta skola. Skola e obrigatoriu na Europa. Na Kabu Verdi ate bu ta dizisti gentis nen ka ta mutu liga-u. Pô mi kantu N dizistiba na Kau Verdi, pulísia ganha tras, sô prufisora ki insisti ku mi, N fla, nau, ma N ka sta bai. Dipôs es dexa-m la. N ba ten 18 anu, N ka bai más. Mas a el é diferenti, a el ali, el é obrigadu a bai skóla. Ô e krê, ô e ka krê, e ten ki ta studa ti ki e ten 18 anu. Óki e ten 18 anu, si e krê kontinua, e ta kontinua. Si vontadi, si e ka krê, e ka ta kontinua. Ago omi, omi ki N koi omi nha frenti, omi nada ka ten, omi ki ka ta da mudjer nada, omi so, so, so visiu ki ta da-u satisfaze-u prazer, omi ki oku duensi, omi kori di kama di ospital, omi perdi na tenpu, duranti bu sta riba kama di ospital, omi ka parsi, omi ka parsi, omi ka fazi nada pa bo, omi inda kori di bo, oxi bu ta fla ma sentu ku omi, ma é omi ku kre, nton fika la, vida boa, ba ta intende? Vida boa. Mi tanbe N ta faze nha vida. Gosi li N ata ben kume, pamodi N ka almusa inda. N sai, N ka to kafe, N bebe un bokadinhu di sumu na kopu. Di manhan N ka te N ka ten mutu apetiti, senpri foi. N bebe un bokadinhu di sumu, N sai, N lei nha putu pa skola. Dja sta na skola. Daki a poku N ta buska-l, N ta ben ku el. Ha? N ta ben ku el, N ta kuida del, pamodi el tanbe prisiza di mi. N ta mante kalmu, rilaxada. N ka sa ta ben liga-u txeu más. Dja-u fla pa ka liga-u. Mosa dretu, N ka sta ben ligou, N ka sta ben inkumodou. A partir di gosi, a partir di gosi ma kuze ki N sta faze? A partir di gosi atitudi é ku otoridadis. Otoridadis go ki ta ba ligou, ki ta kontakitou, ki ta sabe kuze ki es sta faze ku bo. É sinplis. Ami N ka ten mas nada di faze ku bo di di flau mas nada. Pa ta intende? I mi, bu fla ma N ta mete na bu relason di vidu, di bu vida. Nunka mete na bu relason di bus di bus algen ki bu ta ten. Senpri N dou konsedju. Ma kel ómi la, ma é eradu ku bo, ma e ta faze-u sufri, e ta faze-u mal. Mésmu bu ka obi, bu fika ku raiva di mi, ti ki bu ben bu aprende-u pamodi di ómi. Ô nau, bu bu aprende-u pamodi di ómi, bu ben tenta mete kulpa na mi, má ka kola, pamodi pulísia ben odja ma bu tranka pórta ku bu mô, ma bu dixi bo sô di prédiu. Ô nau, kel N ta lenbra-u pa bu odja ma algen ma rikonhesidu ka ta ba nunka-u. Ba ta intende? Ami ko tenta riba xon ku bus mintiras, pamodi tudu mundu sisti N faze diretu dentu ospital ku bo. Bu skese ma nu faze diretu? N faze diretu li na kaza ku bo. N faze diretu kantu N faze-u festa ki bu anda. N faze diretu na tudu mumentus. Bu skese? Era pa ka skeseba nau, ma pamodi vidju ba é vidju ta faze lenbransa di tudu kel ki N djuda-u. Di tudu kel ki N stive na bu ladu, algus di bon, algus di mau. Bu toia ma mi senpri N foi bu amiga, ma mi senpri N stive na bu ladu, ma nunka N abandona-u. Mas bu foi ingrata, mas olha, N purdou. Sabe pamodi? N purdou. N purdou pamodi un mutivu so, kabesa ka sta mutu ok. Pamodi kela N purdou, ok? I mi nha video N ka ta paga nau. Nha video li N ka ta paga. Mesmu ki tribunal ben pergunta-m pamodi faze, N faze, N respondeu, pamodi kalúnias ki bu konta na vídiu, mintiras ku bira ta panha di txon po ta poi na vídiu, ok? Mi ku nha nomi bu ka ta subi sai atoa, ba ta intende, Leandro? Ki pariu é mi, bo bu ka pari-m, ba ta intende? Ami N ka ten ki probiu di ba atxa omi na si kaza pa durmi nau, so N ta konselhau pa bu ka bai, pamodi si bu ten, si bu ingravida gosi li, prubulemas ku tene surujia na kuluna, ku parafuzus ku tene dentu kosta la. Kriansa pode intxi bariga 9 mes, pode prujudika-u kosta, pode fika na karin di roda. É preokupason di mai. N ka kre odja-u na karin di roda. N ka kre odja-u paralizadu di tal manera ku ka ta konsigi nen po kudjer na boka. Sima bu staba kantu panha asidenti, bu ka ta konsigi nen toma banhu, nen kume, nen nada. Bu xinti dor di sufoku ki bu pasa nes altura, bu xinti. Bu xinti? Ami N stivi li ta da-u forsa, ta labanta-u di karinhu, N jura a Deus ma N ta labanta-u, N labanta-u di karinhu. Ma ta intende? N labanta-u di karinhu pô milagri izisti, di bo foi milagri. Na tudu mumentus ki N luta ku bo, N ora, N ora. Ma ta intende? Na tudu mumentus ki N luta ku bo, N ora, i Deus obi-m. Deus obi-m, Leandra. Bo ka sta na stadu di reza, bo ka sta na stadu di faze nada. Ami N ora pa bo más di ki tudu mundu. Nen bu pai ki pariu ti oxi ka apoiau komu fidju, nen bu pai ka tivi tenpu di fai orason pa bo. Ami nun dia N ka abandonau. A Leandra, bu ta pensá mil bes antis di bu faze video eradu kontra mi. Bo ta intende? Au mesmu tenpu N ta persibeu ma bu ka sta na jus perfeitu. Bo ta intende? N purdou di tudu kel ki bu fala. Kel ki N pode faze pa bo, N ta faze. N ta djudau. Mas ami, pa mi N garanti mundu mas ami é bu mai. N ka ta fla ningen mas ma ami é bu mai. Bo ta intende? Pamodi bu rejeta-m komu mai, komu mai peranti públiku, bu difama-m komu bu mai peranti públiku. Bo ta intende? Kel ki N pode apoia-u. N ta apoiau na mesma, N ta torna ripitiu. Ami dja apartir di oji N ka ta abri boka pa N fla ningen ma mi é bu mai. Ba ta intende? Pamodi primeru fidju ki da-m disipson na vida foi bo. Primeru fidju ki umilha-m mundial é bo, mas bu umilha bu kabesa. Bu sabe pamodi? Pamodi ami N faze ben, N faze nha diver di mai, obrigason di mai é sta na bu ladu, apoiau na tudu mumentus. N ka rapende pamodi N apoiau, N stive na bu ladu nau. So N ten pena di bo, di kuzas ki bu fala. Bu ka sabe nen kuzê ku fala, bu ka xinti kuzê ku papia dentu di bo, bu tanbe bu ka sta na bo. Bu ka sta na bo, bu ka sta na bo. Pamodi su sta na juizu perfeitu, bu ta oia tudu kuzas ki N faze pa bo. N sufri pa bo, N pasa fomi pa bo, ami duenti N sali di pe pa bo. Gosi bu fla na live ma ta kusia po da bu omi. Li na nha kaza bu ka sabi des ku ben di Kabu Verdi bu ka sai kuze ke po panela riba Leandro. Bu ka pega fogon po kuzinha un aros po dan pa N kume. Ami salami to duenti o pronto bu ta oia N ta treme kanela ta treme duenti N ta pega fogon N ta kusia pa bo ku Alexandre nhos ka pasa fomi Leandro. Bu skesi tudu kuza. Pamodi bu ka konta dentu 4 paredi sima bu fla gentis ma dentu 4 paredi ningen ka ta oia kuze ki ta pasa pamodi bu ka fla gentis dentu 4 paredi nhos ku nha mai ta sufri kanela ta treme duenti ka ten ningen pa toma konta nos nha mai ta forsa ta kusia nha mai ta forsa ta limpa kaza nha mai ta forsa ta bati nha mai ta forsa ta lebanu skola nha mai ta forsa ta kumpra material di skola nha mai ta forsa ta bistinu Nha mai ta forsa ta lebanu ela memu duenti ta lebanu hospital oki na xinti un kuza. Kela ku tinha ki falaba muntu. Non ben pontan dedu di tudu ben ki nfazeu. Ba ta intendi? Mas olha bu sta purduadu ta ben. Bu sta purduadu fika ben. Bu sta purduadu ta ben lamentavel ma bu sta purduadu ta bon. Fika ku Dios, Dios kumpanha ku bo. Oki bu risolvi ben pa kaza bu ben. Mesmu ki bu ki bu ka fika li mas ku mi. Ki bu ka kre fika li mas ku mi, fala ku otoridadi ma bu ka kre sta juntu ku mi, ta vivi juntu ku mi, N ta setau, ba ta intende? N ka ta forsau bara, si bu kre ba mora ku bu omi, fala ku juiz di minor, fala ku pulisias kes é mas superior di ki mi, na na regras di lei é so es ki ta dau otrizason di fazi isu, é ka mi ki ta dau otrizason, ba ta intende? Si bu kre ba mora ku bu omi, pidi juiza ma bu kre bai, di bu livri vontadi pa es dexau bai. É ka mi ki ta disidi isu pa nhos dos. Ami N ka ten nada ki ser kontra bu omi, pamodi bu omi é ka pa mi. Ami ti oxi N kwe bu omi komu nha omi. Ba ta intendi? I mi senpri N ta fala ku bo, ó ki omi sta li djuntu ku mi, sin, pa bu ruspeta, pamodi asves bu ta fika ta intenta omi, sin. N ka ta minti, N ta fala realidadi. Bo é di kes ki ta po xoti na mama kadera ta unhi omi kadera, ta mostra omi mama, sin. É verdadi ki N fla-u kela ki rivolta-u, é kela ki dueu. Bu ta intenta omi ki mi N ten ku el. Nau, é di kel-li ki ta fladu, Padrastu ta kume fidju ki é ka di sel. Pamodi óki bu mostra mau pustura, sai di kaza banhu, na tuadja, ómi ki sta li ka mora ku mi, ma e sta li di vizita, ta sai ta kontra ku bo di tuadja dentu di porta. Nton, mi ki ka ten razon? Ami ki é siumenta? Ami ki é invejoza? Ami ki ka ta dexa-u livri? Nau, Leandra, ruspetu ten ki ta ten. Tantu di nha ladu, tantu di bu ladu. Pamodi ami, si bu ten bu namoradu ki ben atxa-m di dia, Pa ben fala ku mi ô ku bo ô vizita-nu di dia N ka ta ben pa mi N fika na tuadja nun priti pa N sai p'e odja-m Ba ta intende? I mi N ka ta ben mostra mama p'e odja nha mama N ka ten mostra kadera p'e mo oia nha kadera pa N ta ruspeta-l sima ki el é nha irmon ô sima ki el é nha fidju N ta da tudu nha midjór pa nhos fika dretu Ba ta intende? Akontráriu di bo bu ta da tudu midjór pa mi pa N ka fika ku ningen pa N ka vive nha vida ku nun ómi pa N ka ser felís ku nun ómi Ami é nova inda, N ten 5 fidju, N ten 35 anu. Ami N ten direitu ser filis sima bo bu ten. Ami N ten direitu faze nha vida komi ki N kre dentu di nha kaza, pamodi ami é dona di nha kaza, ami é dona di nha naris, ami é dona di mi mesmu. Ba ta intende? Abo go, akontrariu di mi, inda bu ka tene komu ser dona di bo mesmu konpletu. Oras ki bu ten bu kaza propi, bu ta vive di maneras ki bu kre, ningen ka ta fla-u ABC. Oras ki bu ten bu vensimentu propi, Ningen ka ta xatia-u pamodi la bu ta paga bu dispeza, la bu ten bu kaza, bu ta leba ken ki bu kizer. Ba ta intende? Ningen ka sta la pa spanta-u, ningen ka sta la pa riklama, ningen ka sta la pa faze-u barudju na obidu. Ba ta intende? Pamodi mi tanbe N pasaba pa barudju di mai, pa barudju di pai, pa barudju di tia, pa barudju di prima, pa barudju di isu mas akilu. Mas N pensa na luta pa N ten nha kaza, i N ten. N pensa na luta pa N ten nha dinheru, pa N vive na nha kaza susegadu, pa ningen ka spanta-m pa fla sera mi ta sai moda katxor. Pa N kustuma fladu sai, ki N ka se undi ki N ta enpara, ki N ka sabe undi ki N ta ba entra na mei di noiti. Hum? Oji é dia ki N durmi na txon friu dentu Purtugal. N podu na rua N ka si undi N ta durmi. Pa ta intende? N podu na rua N ka si undi N ta durmi, undi N ta bai. N durmi na txon friu, na simentu N ta treme, N ka duense pamodi Dios ka dexa-m duense. Pa ta intende, Leandra? Abo bu ben bu atxa vida boa, Leandra. Abo ben bu atxa kaza prontu pa mora resebeu N ka fazeu mal dentu kaza N ta dau kumida na ora É nha obrigason é ka ramau ki nos son sa ta mostrau kuzê ki é pa bo é diferensa di nos dos Ami N ben ku gana liga nhos la Kau Verdi kantu men N ka ten un tilifoni un katrapilha ki N ta fla kes tilifoni retu si katrapilha ka ta filma ka ta nada N ta dizeja atxa katrapilha pa N fla nhos oi N txiga N ka ten nen un tilifoni pa N liga nhos ku vontadi papia ku nhos dipos ki N txiga. N tivi ki ba ta luta ma ta ten telemóvel divagar divagar ti ki mi N ten dinheru ki N konsigi oji kunpra telemóvel ti ki mi N ata kunpra telemóvel pa N da-u telemóvel pa N da-u N kunpra un telemóvel ki N pode kunpra N da-u pa bu uza nau bu uza telemóvel pa kontra ku omis bu uza telemóvel pa faze so vida mariadu ba ta intende é uma pena ba ta intende mas olha Deus ta kunpanha-u simé na undi ku sta. Aprendem? Minis n ten ki ta dexa nhos. Mos dja mandou endereço, spera un oi. Ma mos dja mandou endereço, Salamita. Ken ki manda endereço? Fala ku Danilson. Ken ki é Danilson? Undi ki es ta fla pa e kumenta, ma n ka sa ta odja. Sima n sa ta falaba, n ka sa ta lé kumentáriu, minis. Kuazi N ka sa ta lé. N bokadu N ta sai, N ten ki ta almusa. Komu N ka toma kafé, N ten ki ta toka kel otu putu na skola. N ten ki ta reaji, ya, kalmamenti. N ten ki ta trata kes asuntu li kalmamenti. Ken ki é Danilson? Fla pa el manda mensaji otra bes. Ah ok, fla pa manda na privado, se ta konsigi manda mensagem um di nhos nhos toma nhos tra print, nhos tra print nho mandam, ta sai di direto nta atxa nton. Danilson 3 5 Fla pa mandam pedido nton, pera aí. Ali ka sta ninguém ta manda pedido não. Tem ki ta sai da Undi Danilson? Argen ki manda-m pididu pa entra li dipos dja sai, axu ki dja sai. N sa ta pui minis ki sa ta manda pididu li pa entra. Minis, obrigada. Nhos manda-m indiresu nton. Ya, N ta, N ta bai sin ki N sai di live N ta, N ta oi. N ta guarda. N ta tra print N ta guarda. Ô Kátia. Alô. Oi, tudu dretu? Tudu bon, mo ku sta? Tudu dretu. Tá bom, tá Tene tudo, rede um bocadinho. tá tudo bom, Tem graças. rede um bocadinho mal. Ok, tô, graças a Deus tá tudo bom. Não, olha só aquele bo mensagem, depois me põe na minha história. E de coração, Sim. sabe? Nem nunca tá leva nada na coração, nunca tá julga alguém, ba com o coração Sim. faz. E não tá pedi só, amigo, não tá passando aquele que no, tudo nós que está na live, por exemplo, pai, que é mãe, nós leva tudo que você que Sim. Kátia tá fazendo, se filha, nós leva com o coração para morrer. Nos vida, nu ka sabe manha mo ki ta pertense-nu, kuse ki ta konko-nu na porta. Nhos para di koba Kátia ô mesmu se filha, nhos da-l pas i amor, nhos tenta djuda-s pa es uni kunpanheru pa es fika pas i amor. Kel ki nu meste, nu ka meste géra más. Si mai sta tortu, mai sta tortu, si filha sta tortu, sta tortu, má es ki ten ki tenta djuda-s. Pamodi nos nu tene prubléma déntu nos kaza, nu ka ta mostra na live. Enton nu djuda-s, nu djuda-s ku amor di kurason, ka nu Sim. julga-s. Não, problema é Pamodi ka ma, isso. pa, Problema é ki Pera, dexa-m konta-u konversa. Problema é ki Leandra dja faladu ku el na kaza, dja faladu ku el na privadu. Ami senplismenti N ben da sim. un gritu di sukoru pa tudu algen pa djuda-m prokura nha fidju, ne? I ela e ben ataka-m Exatamente. na vídiu ta fala ma tanbe Leandra ka sta na juiz perfeitu, ba ta intende? E mi N ten ki ta kuida del simé, nunka N ka ta bandona-l, ba ta intende? Nunka N ka ta bandona-l. Exato. Gósi li nu pode sipara, má simé N ta da-l apoiu undi el sta. Ba ta Ami intende? si igual, ami Pamodi é ka igual, mi ki pro, é ka mi ki prokura sipara del. Ba ta intende? Ami Exato. sipara del kuandu N viaja, kuandu N viaja pa Purtugal. Ba ta intende? Sim, tá, ami Mas si, ami nunka N kre sipara del, nunka nha vontadi é sta livri del, ami nunka si, nha vontadi é dexa-l piadu vive na otu sítiu pa N ka sabe modi ki el sta, si el sta duenti, si el sta mariadu. Nau, N ta kre pa el sta baxu nha odju, si N ten xis idadi ki N ta exatamente. intende ma el ten ki ta ten si Bravo, família, esse ele si próprio. fidju, si maridu, pa el ba si vida Ou nu Esse, ta vizita kunpanheru, mi esse kel-la N que, ka percebe-l. esse Mas que, ainda ela é menor, é ka pode faze u ki el é kre, pamodi mi ki é mai exato. ki ta txomadu undi ki el é sta, ba Atenção. ta intende-m? Ami é ka Ami nada di leba nha eradu ki N ta faze kóntra el. Exatamente. Ami N ta oia pa bu si ami leba nha kurason, bu si ami N ten filha ku ku 10, ku 18 kuazi, N ta fla dentu mi, si nha filha, enkuantu el sta djuntu ku mi, N ta fla nha filha, obi li, bo sta ku mi i enkuantu bu sta na responsabilidadi, N obrigadu, si bon dia ku faze nera fora, mi ki ta paga. Ma si bu kre faze bu vida a partir di 18 anu, 17 anu, Mamá ku papá, N ta dexa-u bai. Bai, bu faze bu vida, N ta kuberta-bu si tene duensa, N ta ba djuda-bu. Mas pur agora, pur amor di Deus, fika djuntu ku mi, pamodi é mi ki ta ten prubléma. Dipôs bu ta konprende, bu ta bai, N ta dexa-u avontadi. Ma ami ki ta duenti txeu é kes algen ki sta na linha, ta koba li, antra ta koba-bu, ma ka ta fla, Nu tenta ba papia ku Nau, ami N ka Tatu sa ta kel-la. liga nau. Mi so mutu Kel-li ténpu ki ki ta N ka sa ta duen. liga. Mi sa foka na na Kel-li, pesoas ki sa fala dretu, ami kel-li ta duen kurason, puzitivu. bu Mi kes sabe? kuza negativu la N ka sa ta liga mutu ténpu. Minis Bu, própi dja xinti-m exatamente, ami ma ta kes duen. kuza la, ma N Ah, larga nau, disu. mi kel-li. Dexa-s. Ken Li ki a, atxa ma tudu algen ten direitu di spresa di manera ki es ta sim, pensa, di manera ki es ta atxa. dja bu é, ma ami, So ami, ki mi peranti Deus N ten tistimunha, peranti exato. Deus N ten tistimunha di ken ki mi é. Ami nha papel di mai é é djuda nhas fidju kuberta nhas Ku, ku, fidju. Ma ta exatamente. intende? Ma ten sertus altura ki mai ka ta dizisti di fidju nunka. Nunka. Mi N ka sa dizisti del. Ka sa dizisti del N ta dexa ben klaru. Mas a Mi, sertus kuzas ki el ta kumeti ki ten ki ta ten pontu final bu pa ten ki si apo, exato, siguransa di se exato. propi vida, Ma pa si tardi pudi fala siguransa sima di se kre. propi saúdi. Exato, Ma ta ma, intende? ma tardi pudi Se fala propi sima kre. saúdi. É ka mal a el, é ka mal a nada. Bu sabe, ami N ta leba na kurason, N ta konprende tudu filha ô tudu fidju pamodi ka txiga un idadi, 14, 15 anu, es ta tene otu mentalidadi oia vida ki nos nu ka tene. I N ta konprende ke pontu li, dipôs N ta apoia-l, se kre faze vida más tardi N ta apoia-l, ma dipôs tambi nos fidju, si el dja é grandi un bokadinhu, el ten ki ta sabe konprende bu di ladu, bo bu ta konprende-l, mas pa kes lotu di fora, ô família, ô amigus, ô na, Pa ka fla, ah, nhos foi. Ou nau, nhos tenta uni mai ku fidju, pamodi asves nhos ten fidju dentu kaza ta faze pior ki di o salamita, o pior ki salamita faze, ma nhos ka ta tenta poi amor, ma nhos ta straga inda mas. Nhos faze kili ku amor, nu ta ganha. Nos kriolu nu sta nu sta imaji feiu sima bandera di Amerika, ma nu ten ki ta tra kel bandera, ker dizer, tra kel Tipo, susidadi di kurason, nu yeah, poi tipo, abo, djuda-s. abo, Nhos djuda-s, abo mininu, si nhos djuda-s. Leandra era maior, Si Leandra era maior, N ta preokupa ku el sin pamodi mi ki pari-l. Iza é mai Ô di ben sempre, ô di mal. sempre é mai. Mas dja N ka ta, N ka ta, dja N ka ta ba entrive pamodi N sabe ma pulísia ka sa ben txoma-m pa nada. Sim, Ka ta ka bale a intende? pena também. 18 anu na, na Europa, 18 anu na Europa, e ta faze u ke el kre, ma ten sertus limiti memu pa stádiu, e ka ten ki faze dilinkuensia, nada disu. Não, é Mas si normal. el era maior, E ta bai faze si vida ku se algen, o e durmi ku se algen, no, nada ka ten. Prublema Propi é bo ki bu ta Leandra kontenti, inda, e propi ka bu ta pode kontenti bu ten ser filis. relasons seksual, e ka pode ten relasons seksual ku omi maior di ki el, pamodi el é menor, É e pode menor, engravida exato. dipos, i dipos, i Exato, dipos, kel, konsikuensia, i nen se kel, engravida ten duensa, ten duensa tudu, ki tudu, rapaz ka ta kre privini, pa uza prezervativu, pode pasa-l duensa, ten tudu. sida, ten munti infeson kontajioza, ki pode Deus não permite, esse aí prejudicá-l a isso, ba ta intende? Konsedju E di. munti di rapaz tanbe ki sta ku el sa ta uza si memória, pamodi ki es rapara klaru ma Leandra ten fra enfrakisimentu pa es. Esto é klaru ma Leandra ka ta rasusina 100 pur sentu, É feio, é feio memória pamodi. 100 pur sentu, sima nos ki ten speriensia di vida, ki é más adultu, ki vive más vida, ki sabe Exatamente. ma kel algen sa ta enganal, sa ta uzal. Ba Ami ta N ta, intende? ami N ta fla dentu Dja mi N gosi, fla-s pa tudu es omi, para disu tanbe, ma tudu mininu omi. é menor, ma ten si prubléma di saúdi oji, pa es, pa es ka resebe-l, pa es spera, nton el ten 18 anu. Exato. Pamodi ami N ta fla si, tudu omi ki é omi ki sta na live ou, ou nau, nhos é pai, ou nhos ki é mudjer é mai, sima Katia ta proteje si filha, nhu N atxa ma nhos ta faze igual, pamodi omi ki ta fla, ah, minina sta noba, e ten petu, e tene mama, e ten pentedu, e ten pitada, ma é ka kila, bo bu ten un fidja dentu kaza, ki é bo ki é omi, bo ki mudjer, bu sabe Ki pormenores bu ten ki ta toma pa bu fidju? Inton nhos dus ten ki ta navega pa djuda Katia ku si filha, ka pa po lumi. Inton e pa fla, ah mininu e mori, mai e mori, ah pa nu fla kuidadu. Nau, nhos da amor, nhos da paz enkuantu nu podi. Katia e un umanu, anos e umanu, nu ten ki ta po mo pa nu djudal. Nhos ka txeu rabasa algen, nhos ta rabasadu, otu algen di pa tras ta rabasa nhos familia, nhos ta Peraí, txora tanbe. minina kumenta li na live es é kantu nton? Abo, pur izemplu, bo ki sa ta kumenta es é kantu nton? Será ki bo ka tive algun ku dana ku ranja otu É sima mi, mi N ten 5 fidju, mi N ka ten so un omi, ami un omi gosi li N ten ku el, nu dana e ranja otu. Sim, é Basta N da normal. tenpu, pa un es N ka sa prenha, si N ka sa nada, N ten direitu sigi nha vida, N ka pudi ben fika li sen ta spera-l pa nha vida kaba, nha tenpu kaba, pa N fika sen ningen pa mai N dana ku el, pa N fika N ta txora solidon, N prigu N fika duru di kabesa so pensa nel, nau. Argen si ka sta da kunpanheru, kada un ba pa si ladu. Exatamente. Sen ofende kunpanheru, sen matrata kunpanheru, wa ta intende? Ami N ta fla, N ta fla nhos, N ta fla nhos plural, ker dizer, nos. Tudu nos pa nu da apoiu na algen ki sta más frajilizadu na vida, pa nu djuda. É ka más nada. É kel nu ta fika kontenti. Bu ta faze un párti di bu kurason ki Deus ta agradese-bu sénpri. Sénpri. Kel é un kuza ki nu debe Sim. faze I tudu mi dia. sima Tudu dia. I mi sima si bu ta rapara, bu tema diretu N ka sta faze nen tabadja Na, pamodi tantu preokupadu ku nhas fidju. izatamenti. Preokupadu ku nhas fidju nen ka sta pa nen pa N badja. Na, Asves N ta ben ta tenta bai pa N pa distrai distrai, mimória, pa N izatamenti. skese un bokadinhu, Ami N ma oia, N N sta di oia, ma foku na nhas fidju, ba ta intende? Ami Foku na N nhas fidju. Ami más di ki si N ka pode faze. Ami N sta ta faze nha midjór pa N oia nhas fidju Sim. dretu. Nha midjór. Vem pa lá. Sim. Ba ta intende? Nha midjór pa es sta dretu. Ago so ki N ka konsigi é faze milagri na tudu. Alguns N konsigi ku susésu, Ma alguns ten ki ta bai ku kalma pa é undi ki N ta pode djuda-l di maior, di di granda forma pa Ma e sta Deus, midjor, ba ta intende? Deus ka ta dexa-u baxa brasu, Deus ta djuda-bu, Katia. Ka bu preokupa, tudu ta ben na, na Deus. Liandra ta ben konprende, e ta ben volta pa tras ku amor i N ta pidi Deus ki ta da tudu sertu, pa ka ba muntu mas lonji ki kel. I si Deus kre ta da tudu sertu, em nomi di Jesus Kristu, ta da sertu. Ma nhos tenta djuda Katia ku si filha pa no oia un familia ku paz i amor dentu kasa é bunitu, é sabi, ma é duedu nton tudu kusa ki Prublema ta di pasa na vida inda konportamentu pa no di pode Leandra ki sta ta faze, konportamentu di konportamentu di Leandra ki sta ta faze, independentimenti de ben faze live e fala mal di mi ou nau, e Sim. isso e ten ki ta kata sis atus, bo ta intende? Kel é lei portuguesa, ami nka pode sta riba lei. É lei portuguesa, ami ka ten mais nada di faze, ba ta intende? El dja Agora, gosta justiça ki ta resolve ku el. agora Ba nhos ta imagina, intende? sim, Ami nós nka um sta erro. riba di lei. Nka sta riba di lei, ka pode faze mais nada. Sta riba di lei. Agora U ki N nós, pode faze, N ta kontinua ta sta na si bera simé, N ta apoia-l simé, nunka N sim, ka ta abandona-l kosta. para fazer aquilo que Mas, ele tá fazendo olha, tudo barulho. isso que cria, aí, esse ato eu que cachorro de ser calado. Sim, E é pamodi es ta di tudo ku otu que tudo kachor la, el ta problema faze que cria barulhu. é ele mesmo que cria para si cabeça. Ele meio que cria para si cabeça. Olha, Uhum. ele tá Não, precisa mas de bu ta, ajuda, seja mentalmente, seja de outra maneira, não ali para apoiar. A minha bu ta linha poi, filho nunca exato. pode folhear, nunca pode matar. Ah, te Exatamente. entende? Es sai di bu bariga, bu ka, Então, exatamente. Ami sô kes mai então, ki mãe ou pai ki mesmo ta que ser julga. defeito, mesmo que ser Sô, defeito, ele pode falar mal de mim, ele pode apanhar tudo que ele quer de chão, minha sim, frente, fez, já. Mesmo que ser é, defeito, N ta apoia-l sin, N ka ta abandona-l difinitivu. Má sô ki N fika maguadu ku u ki e fla, N fika xokadu ku u ki e fala, má N ta purdua-l na mesma, pamodi ali sim. sta un un priminor ki ta fala tanbê ma e ka sta na juís perfeitu. Ba ta intende? Djo ka É, intende kuzê ki N krê fla-u. Ba ta intende? Sim, É dja ntende sim. kela, Tá, mas Deus ta djuda ki ta da é sertu. Ami kela. ta pidi Deus pa da sertu i nhos pa nhos djuda Katia ku kurason, nhos é mãe, nhos é pai. Nu fa, nu fazi tudu pa nu djuda, pa nu oia, nu ta sinta, nu ta deta ku kurason diskansadu ma Deus nu djuda un, un algen na vida. Bu sabe? Kel é importanti pa mi. Dipôs, prontu, Deus ta djuda nhos tudu ki sta na live. A nhos na live tudu é nhos bon mudjer, bon omi. Nu fazi di kurason, nu ta fika kontenti. Bon, ka ta sa te nhos txeu, N ta dexa nhos. Ka txeu é koraji, ki Deus abensoa-bu, ta da-u forsa bo ku bu fidja, ki nhos ta torna uni, ki so na pas, so na pas ki é más sabi ki nu pudi tene. Ok? Forsa, kabesa ergidu pa frenti. Yeah. Ami, N ka Deus, N ka nha, ma N ta fla kuse ki N ta xinti na kurason, pamodi mi N ten fidjus pikinoti, manhan N pode ben kontra mi, N pode ben kontra es, ma N ta luta pa ka kel ka kontise nunka na vida. N ta luta, ku amor i kurason. Yeah. Oia, Katia, beijinhu, forsa, kabesa ergidu. Kontinua ku bu kurason linpu sima bu é. Ok? Ya, obrigada. Nton fika ben. Beijinho. Tchau. Tchau, gente. Um boa tarde para nós Beijinho. tudo. Que Deus abençoe nós na, tudo na paz. Boa tarde. Tchau, com licença. Tchau. Tchau. Ya. É isso. Alguns minis ki sa ta Algun minis ki sa ta fala li sin sin mal, ami N ka ta liga isu, pamo ami andura ki N dexa di memu di da traila na kes kuza negativu, nau. Ka é ka tudu dia ki N ta ten kabésa. Mi N tene foku é na nhas fidju. Má nada, nhos ta rapara ma nen dansa N ka ta dansa es dia li. Ma N ten várius dia paradu mésmu N ka ta dansa. Ba ta intende? Pamodi mi óki N sta riba nhas fidju é riba nhas fidju. Ka ten múzika, ka ten diverson, ka ten nada. Óki N ama sta konsentradu ki N ama sta tudu ben, N ta divirti sima sima sénpri. N ten ki ta dansa, mi é livri pa N dansa. N ka sta faze nada di eradu, N ta kanta pamodi N gosta. É kel-la ki ta faze-m xinti ben. Ta djuda-m psikolójikamenti, ta djuda-m fizikamenti, N ta xinti-m stável, N ta xinti ben. Nhos ata intende? Bon, nhos fika dretu, mi N ten ki ta ba kume esa tardi, N ten ki ta toma otu kriansa na skóla. Ténpu sta ta kaba tanbê di diretu. Obrigada nhos tudu, nhos fika dretu, ya.